khoroksa sela bo class 10 no porewi tongo tei borokni uskulni no khoroksa bwrwi bokhe class 11 no porewi tongo haike sela o bwrwi no hamjagwi tongo tei bo o bwrwi no nukha hinKhe haino bono mangno nasigwi rok tongo phiaba bo o bwrwi no nugwi hamjagwi tongphano bo bono sanani haino asuk kalaiya tamoni hinKhe o bwrwi wngkha bini slai class kusuk abagwi bo bono sanani haino kalai khaiwi nukya aboni bagwi haino bo bwkha Aswkheno wngwi tongo tei bo o bwrwi no hamjagwi tongmarokno bini dol rok bo bebakno sawi manbaio bo o bwrwi no hamjagwi tongo hwnwi haike swlano bini dol rok bo sawo aw nung o bwrwi no pogwi thangdi nungle haino bono hamjagwi bwkha kobor sawi tongano phiaba o bwrwile aborokno kuno mungsa sawi manya tangwi nung bono hamjagwi tsimanya hinKhe oro haino ba nungni bwkhano kosto rowi tongna nangba o bwrwini ni bagwi thik ngya pogwi thangdi abohairokmang rok swlano bini dol rok bo sawo phiaba swla bo bini dol rokni kokno khanamya aw kaisa kogono tongo jefro kebono bwkha hawi thango eba bwkhao hamjakma wngwi thango a jorao joto borokno abohai wngwi ma thango bwkhao hamjakma tongma bagwi tei o bwkhani hamjakma borok mwnwi sono Aswkheno jalaro a bagwi sijak nukjak borok phano sia nukya bai baksa wngwi ma thango haisi bwkhao hamjakma tongma bagwi keboni kokno phano khanawi busia Wngo bwui bai eba gandani borok bai jesukbo bujokjakdi phiaba a jorao keboni kokno khanawi businani se gyan no phaya wngwi thango haike abohairokno taltham talbrui hai wngwi thangkha phiaba bo tabokbo o bwrwi no bini bwkhani kokrok sawi manya kho haike abohairokno kwdwkma jora laiwi thangkha haike swlani madhyamik exam wngmani bo sampakha tei o swla bo metric pass wngmani pore bo tei alkano school o thangwi ma painai bo ageni simino nogo salaijak bo metric pass wngmani pore tei alkano school o admission wngwinani haike swla aborok no wansogwi bo haino bisingo khe bwkha tongthokya wngjakgwi tongo abagwi bo classroom bisingo saisungkhe asogwi haino mogwi tongma jora haike bo janala simi o bwrwi no naharwi tongo afro bwrwini classmate tongnai bini dol bwrwi rok o swlano nukha tei borok ageni simino o swlano notice khaiwi tongo jefro bo o bwrwi no nasigwi rok tongo a jorao swla o bwrwi no mang nasigwi rok tongo haike bo bwrwi no nasigwi tongmarokno bini dol bwrwi rok bono phaiwi sungphaio Aswkheno swla bo o bwrwi no hamjago hwnwi sakha phiaba ang o bwrwi no hamjagwi tongphano bini bwskango thangwi bobai malainani abo ang wngwi manliya bwui borok rok ano tamo hwnwi wansoknai haino ang lasima singsa wngano bole hainose ani slai tesa class bo kwbang haike bo hamjagwi tongmani bini dol bwrwi rok o swlano tongsokdi jeng sawi naigrana hwnwi sawo tei afro swla borok no hai hwnwi bo sawi rohobo bo ano accept khayo dekhaya ano haino tesa safidi hwnwi haike borok o bwrwi no thangwi saiwi kha afro bwrwi time rodi khwnabo sawano hwnwi sawo haike o bwrwini dol bo swlano phaiwi saphaio nung khna jora ma naisingnai bo khwnabo se sawano hwnwi sawo haike swla o kokno khnamkha hinKhe no bo bini bwkhao tei kisa juda wngjago haino bini bwkhao khusi wngma kahaibo Wngo tei bini bwkhao kirima haibo Wngo haike swla teini din no dakti no school o thango haike bo o bwrwi no nasingwi tongwio phiaba o bwrwi sokphailiya tei swla bwkha bisingo haino kisa wana jagwi bo tongo haike abohairokno bo asuk bwkha tongthokjak thaya khaiwi o bwrwi no nasingwi tongo haike srapsa tongkha hinKhe no bwrwi phai sokphaikha hinKhe no afro swla bwrwi no swnggo aw nung miyao samani khwnao sanai hwnwi
Tabokle sasidi nung tamo hanai wan sokha haikhe bwrwi slani okokno khanamkha hinKhe no boslano hai hanai sawo aw nini bwkhao ani bagui hamjakma tongo hinKhe ani bwkhao bo nini bagui hamjakma no tongnai swla bwrwini okokno khanawi bo bwkha bising bisingo Aswkheno Kosto Wngo haikhe school suti wngkha hinKhe no swla kaisa kagoso khe bini contact number swiwi bwrwino yafawi rohobo haikhe swla nogo phaikha hinKhe no bo mobile nawi o bwrwini call no nasingwi tongo haikhe srapsa tongkha hinKhe no bwrwi bono call khaiwo tei abohairokmang borok khoroknoi 2-3 ghonta kahai kok salaikha afro bwrwi bono hai hanai sawo abo ani mobile ya ani mamini mobile si abagui nung ano call rok phano ta khaidi angno nono time rok mankha hinKhe call khaibano tei o bwrwi bobini mamani nogo tongoi porewi tongphaibo haikhe swlabono kuno mungsangya angnono mobile katal paibi rohwano hanai sawo hinKhe no bwrwi bono hai hanai sawo ehe ang mobile rok nangya tatu budi ang o mobile bai nono call rok khaibano hinKhe no swlabo bwrwi no do akon nini morji hanai sawo haikhe bwrwi bono tonikha ano mami ringwi tongo hanai sawo haikhe swla bwrwi no haine hai safibo nung ano bufuru call rok khaiphinai hanai haikhe bwrwi bono ang je somoi manfuru nono call khaibano nung ano call rok phano ta khaidi bwrwi swlano hai hanai sawi call toniwi rokha haikhe abohairokmang borok khoroknoi salbrum no hwijagui rok call khaiwi kokma salayo haikhe abohairokmang tonglaite 2 years wngkha salsakhe bwrwi bini babu bai malaina hanai tongo tei bini babu hinKhe Delhi o chakri khai tongwiyo abagui bwrwi bo Delhi o thangna swkang bini hamjakma swla bai malaina hanai bini parao thango tei o parao no khoroksa bini dol bo tongo haikhe o bwrwi ageo phano bini dol bai malaina hanai sawi salburum rere no bini hamjakma swla bai malaibiyo haikhe bwrwi bini hamjakma swlani parao sogwi kheno bo bini hamjakma swlano bini nogni gate phata rokhe basajak khaiwi nugwiyo haikhe swla bono nuk sokha hinKhe no mokol muktui kuplung khaiwi tongsogo tamoni hinKhe bini hamjakma bwrwi Delhi o thangwi painai abagui borok khoroknoi bufur teisa malaifino hai hanai wan sogui bo bwkha tongthokjakya wngwi tongo tei bwrwi bo bono yakawi thangna musungjakya phiaba hai hanaile tei tamo khainani boyango bini babu bai ringjagui se tongkha haikhe aboni pore teini dino hinKhe no bwrwi Delhi o thangwi paikha bwrwi Delhi o sogwi mani pore borok khoroknoi agini kahaikhe no call khaiwi kok rok salaibo haikhe abohairokmang twerk din balogwi thangkha tei borok khoroknoi bo abohairokmang waisa wisu time rok mankha hinKhe bono khogwi rok call khaibo phiaba twerk din balogwi thango abo bai baksa no borok khoroknoi ni hamjakma bo twerk chance wngwi thangkha bwrwi yang dige tongte no bini gyan rok twerk slaijagwi thangkha tei bo o swlano agini kahai khaiwi call rok aswk khailiya ageo khe bwrwi bono je sakhe phano dinni 2-3 bar call khaiwo phiaba tabokhe 2-3 din o se waisa rok se call khaiwo haikhe abohairokmang borok khoroknoi salbrum kok salaima rok kom wngwi thangkha bwrwi Delhi o tongwite no bebak bini tongmung samung rok no pogwi thangbaikha aboni logi bo bwrwi o swlano bo kisa pogwi no thangkha haino bo waisa wisu rok se je muito manfru rokgo bono haino kisa rokhe call khaiwo tei swlabono call khaina hinphano call rok bo khaiwi manyasar tamoni hinKhe bwrwi bini amani mobile hayakhe bini babuni mobile rok bai call khaiwo thik kwrwi sana thangkha hinKhe bwrwi mobile tui rojak khono hanai mano abagui swlabono call rok khaikha hinKhe ulo rogo bini babu phano eba bini ama phano bini call rok no receive khai tongano haikhe swla ulo rogo khe kok banglaina rok kirijago haikhe salsakhe swla bwrwi no swingo nung tangui agini kahaikhe ang bai kok rok saliya tangui nung ano abohai khaikhana
बोरै सोलानि अकगनो खोनामखा हिनखेनो बबो सोलानो हाय होनै सावो आं ननो साजाक आबो आने आमानि मोबाइल से होनै तै आं आसुक फुन रगिया फारजागिया हायखे सोलाबो बनो हायने हाय साफिवो आव आं आबागैनो ननो सावो आं ननो फुन कताल पाइबि रना होनै फियाबो आफरो नोंसे आनो माना खाइवो आफरो बोरै बनो आं ननो फुन नांया होनै कयबार सानाय जेफ्रो आं फुन मानो आफरो ना आं ननो कल खाइवानो हाय होनै सावै बोरै बनो कल काट खाइबि रखा आफरो सोला बोरैनो अकग रगनो खोनावै हायनो बबखा बिसिं बिसिंगो आसुखेनो तंथगया Wngo हायखे सोला बखा बिसिं बिसिंगो वान सकमा फाइजागो जेफ्रो बर खरक नै आगेवा काहाम खाइबि तंलाइबो आफरो बोरैबो बनो आं बननो बखा रवैनो hamjago होनै बसलानो सामानि फियाबा ताबक तांगै बिनि hamjakma बोरै आगेनि काहाय ओंलिया तांगै बबाय आगेनि काहायखे हिंKhe कग्रक सालिया बिनि hamjakma बोरै आगेवा abohairokse ओंया तांगै बनो सागनांया ओंखा ताबखे बोरै बनो 10-12 दिन वसे वाइसारकसे कल खाइवो तला आबरकनो वान सकगै हायनो बखा तंथक जागिया ओंगै साइसुं हैजागै रक मकल मुक्तै कलाइबि तंगो तै abohairokmang सोला बो Aswkheno टेंशन रक Wngo बिनि बोरै बनो याकावै रक दे कलांनो होनै वान सकगै हायखे abohairokmang तरक दिन बालावगै थांखा सालसाखे सोला बोरैनो हरनि 11टा समयो कल खाइवो हायखे बर खरकनै हरनि 1टा जरा कक सालायखा आफर सोला बखा बिसिं बिसिंगो Aswkheno Kosto Wngo तामनि hinKhe बो वाइसाफानो आसुकदक बबाय कक मा सायाखो तै सोला खुशी ओंमानि लगी लगी abohairokmang वान सकमा फाइजागो तांगै तिनिखे आसुकदक बबाय कक साखा आगे रगखे अबोरै हायनो 5 मिनिट जरा रक से कक सावो हायखे सोला abohairokmang वान सकते कुनु मुंसा साबैमानिया ओंगै तंगो आफरो बोरै बनो मोक्त्रै फाइखा थोग्राना होनै सावो हिनखेनो सोला बोरैनो हर थुखा थसिदि होनै सावै कल तनेवै रखा फियाबा आफरो सोला hinKhe मोक्त्रै मानिया ओंगै तंगो हायखे सोला वान सकते हायनो टेंशन ओंजागै मोक्त्रै मानलिया हायखे सोला हाय होनै वान सकगै बो हायनो बिनि बोरैनो तेसा कल खाइफिवो बिनि बोरैनो गांदावो मोबाइल तंखा hinKhe बो बिनि कलनो हायनो रिसिभ खायानो होनै वान सकगै फियाबा आफरो सोला बो बिनि बोरैनो कल खाइफुरो बिजि होनै मांनो सावो Aswkheno सोला बो बिनि बोरैनो सन्देह ओंखा तै बो उबो वाना जाखा बिनि बोरै बनो कारै तै आलका सोला रक वाइसे तंना आबागैनो आनो आगेनि काहायखे तामिरक रलिया तै बोतो आनो मोक्त्रै फायो थुग्राना होनैसे सामानि फियाबा तामखे बनो कल खाइमानिबा बिजि होनैबा साखा सोला abohairokmang वान सकगै हायनो बो बखा बिसिं बिसिंगो मुक्तै कलाइबि तंगो हायखे आबोनि 2-3 मिनिट परे सोला हायनो हाय बोरैनो तेसा कल खाइफिवो hinKheno Aswkheno बोरैबो कल रिसिभ खाइखा आफरो बोरै सोलानो तांगै कल खाइ होनै सोंगो hinKheno सोलाबो बोरैनो हाय होनै सोंखा आव नों तो आनो सावो मोक्त्रै फाइबि तंखा थुसिनाय होनै फियाबा नों थुसिनाय होनै सावै आसुकदकमा साबोबाय कल वेटिं आं ननो कल खाइमानि निनि नाम्बार बिजि होनै मां सावो आफरो बोरै बनो साबो रंग नाम्बार से सिनेमिया होनै सावो हायखे सोला बोरैनि अकगनो खोनामखा hinKheno साबो आसु हरो रंग नाम्बार कल खाइनानि हायखे बोरै हायनि हाय सोलानो साफिवो गोबैनो रंग नाम्बार न साबो जाने आं सिनेमिया तै आबो आनि मोबाइल बो ओंया आं तामखे सावै माननाय हायखे सोला बोरैनो द आकन होनै सावो आफरो बोरै बनो मोक्त्रै फाइखा कलता खाइसिदि आं थुग्राना होनै सावै कल तनेवै रखा हायखे सोला abohairokmang बो बिनि बोरैनो किसा सन्देह ओंखा हायखे सोला 2-3 दिननि परे हायनो हाय तेसा बोरैनो हर जरावो कल खाइफिवो आफरो बो हायनो हाय बिनि बोरैनो तेसा कल वेटिं मानफिवखा हायखे Aswkheno बोरै बनो तेसा कल बेक खाइवै जलि जागै हिनो तांगै आं ननो कल ताखाइदि होनै सामानि
nung ano teisa kol khaiphio kha afar sala haino bwkha bisingo Aswkheno Kosto Wngo tongo haikhe sala mokol muktui kwlangkhaiwi bobini hamjakma borokno swnggo nung tangwi teisa haino hai biji wngphio kha haikhe borokbo bono haino hai teisa rong number hwnwi no saphio kha Aswkheno salabo jolijakkai sabo aswk hor jorao kol khaina nangba hwnwi hinKhe teisala number rokbo sankha phiaba borok number rona naiya angno sabo naibano hwnwi sabo haikhe sala Aswkheno tension wngwi jolijakma bai bo borokno sabo bai koksa ano kwbui khaiwi no sadi hwnwi hinKhe afro borokbo no ano kosto tarodi hwnwi sabo haikhe sala borokno haino teisa swngphibo angno no kosto roya ano soi ke sadi nung ano time roya karwi sabo bai aswk je safurufano call waiting osla sabo ano kaham khaiwi sadi phiaba borokbo no kuno mungsafano sana naiya ano bokhorok nosto takhaidi hai hwnwi simino sabo haikhe salabo aw ani bokhorok senini slai teibo kharap wngwi tongkha nung ano tamo kokno aswk heina naitong ano soi ke sadi nung sabo bai koksa Aswkheno boroi salano kwbui no sawi rokha aw nono kari ani tei alka sala tongo abo rong number ya ani hamjakma salano tabokle nung sawi mankhana bla tei ano kol rok kuno phano takhaisidi sala boroni okokno khanamkha hinKhe no bo boroni hai hwnwi swnggo nung to ano ageo sabo nung ano bwkha rowi no hamjago hwnwi tabok nung tamokhe ano abohaikai mankhana abo denini bwkhani hamjakma aw nung ano hamjakma mungbai thwngmung thwngkha haisi angnono aswkhe bwkha rowi hamjagwi tongmani aw ang o hamjakma baino aswkhe bwkhao kosto mankha haisi tabok nung ano o kokno sadi ang to nono belaikheno se bwkha rowi hamjagwi tongmani nung tabok tangwi ano abohaikai khana kisafano angnono busiwi manliya ani tamo saya tong sala kaptutui borokno hai hwnwi swngkha phiaba boroi bono aswkno sabo aw nung tabok ani tongmung samung rokno bebakno sawi manbaikha a bagwi nung ani life ni haksalwi thangsidi nung ano hamjakma haino angbo bono hamjago nung ano kol rok tei kuno phano takhaisidi boroi bono aswkno sawi kol kat khaiwi rokha haikhe sala o borokno aswkhe bwkha roi hamjakmani haino bo swrapsani bagwi imang haima tongjakha haikhe sala Aswkheno bwkha kosto mankha tei sala o borokno jesu kol khai kok sawi tongna rok musungphano bo kol rok bo khaiman yajar wngkha tamoni bagwi hinKhe bo o borokno hamjagwi tongma haino boroi bo tei alkano hamjagwi tongo a bagwi bo keboni kwsaro kebengliya phiaba hai hinphano bo o borokno Aswkheno bwkha rowi hamjakma bagwi haino jora rogo khe muitomano haikhe Aswkheno bwkha Kosto Wngo tei sala abohai hamjakma rokko purano bo bwkha baiwi thangkha bo o borokno Aswkheno bwkha rowi bwkha bai manna musungwi hamjakmani phiaba hainose aswk kalaisa khaiwi se yakawi kwlangjakha hinKhe aswk jorano tinini ustori noroko ustori no khanawi bobo hai wngjakha comment khaiwi sanani ta pokti tei video no like share tei subscribe khainani ta pokti anobo norokni dara eba manai hwnwi wansokgwi support khailaidi tei norok bo jani ja ustori ano rohorna hwnwi tongkha hinKhe ang bai kwrwnglaidi description no Facebook page link roi rojak tongo aro sime ang bai kwrwngwi mano hinKhe aswk jorano hambai jora rowi video no paithak jora naima bagwi